สวัสดีครับ dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq naeq-aer lawr. Iqnan nar, kircaf parpaw maer teuv-eu lawr. Uqduq tanqnymr yawshuif tsov-eu mirnae, uqduq tanqnymr nymr dav dav jir lawr. Teumirnae aqnymr nar daqyawf-anr bae ha-eu nae gar yawqcaev taq nae jawrluf nga lawr. Aqnymr aqyawfmaf jawrgar le-awr nae lafsaf safle kar-eu lawr. Dawqsar dov mir-or, lafsaf ma le, lafsaf ma, lafsaf ma. Aqcawq tsoer nae keuv gar nae jawr ma nga. Nar uqduq tanqnymr yawshuif nga-aer lawr. Aqsur maqya le-aer nga maqpan taq mirnae lawr. Aqnymr nar yawbui har bui gar aqkaq mawqtsoeq daq-eu lawr. 감사합니다. 축복합니다. Maqngeur nar, nawmaf dawqmaeq ngaeq-eu deuq sar maqgaq nya nga maqlar pyaeq nar. Ngar ngaeq taef gaqlar nga. Aqdawr nar nymr, ardanq bae lafkhoer ardui gaq-eu saqlaq lor, arjov aqyawf, cirkhanq dov gar le-anr ma lor-eq. Cirkhanq dov-eu heu nar, yawsanr bae jeq dawqtsuif aermawf-eu nar, Yeqsur Kali aqyawf yawshaef pyeuf-eu mirnae, ardui Kalizaq ghae yawshaef ya pyeuf mae laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf mae lawq. Aqnymr aqduimaf dawqcar tiqbymr car ma lor-eq. Dawqcar naqba smr ma lawq. Yawzawr sawr-eu Miqyaer laer aer-eu dawqcar bymr car ma lawq tiqbymr ma. Miqyaer Jarlif lafkhoer Jaceuq sanqbof 82 yawnyir 1 nae 5-anr heulof-aer boftaq-euq mae lawq. Sanqpaq Miqyaer-euq nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq arnavni muiq-eu nga. Uiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-or, nawq-anr taqhuiq taqmanr shardawq shar-eu jeq arnavni gaq-eu nga. Maqtsaevler-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr yawshawq navluf maqaer, nawr sarjax zif-eu jeq-anr dawqmir navluf maqaer, dawrmq diq-awr lawq paw-awr jaceuq-eu jeq arnavni muiq-eu nga. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq nae mr-eu muiq-eu gardeuq ngaq-anr laqkhaq bicaer laf-eu mae. Nawq nae mr-eu gar baqdanae ngar laqkhaq caer-awr shar-eu shar-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq nae mr-eu gardeuq arnavni ngaq-euq arnavni huiq-eu nga. Nawq-euq nuinoeq arnavni naq-eu nga laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae aerlawq. Aqnymr aryamq lafkhoer aqdui pyaq-euq saqlaq lor, arjov aqyawf-anr aryamq bifnaeq ma lawq. Miqyaer dawq tiqdeuv tiqtae gui ma lawr. Erzaqlaf-euq sanqbof yawhuiq khof zaq tser khof lafkhoer, อ่านพระวจนะของพระเจ้าตอนหนึ่งนะครับ เอสราบทที่ 6 ข้อที่ 16 ก่อนนะครับ และชนชาติอิสราเอล บรรดาปุโรหิตและคนเลวี และคนอื่นๆ ที่ถูกกวาดไปเป็นเชลย และได้กลับมาได้ฉลองการมอบพระนิเวศแห่งพระเจ้านี้ด้วยความชื่นบาน Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf-eu pirma deuq, Leqbir tsawrhaq deuq hawr-eu Baqburloq mirkhanq-anr nae ghoflar-euq deuq dawqtawvluf, laqkhaq tiq caer uqduq tanqnymr nymrma anaeq-euq mae. ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอโมทนาขอบพระคุณพระองค์ สำหรับข้าพระองค์ สำหรับพระพรอันอุดมที่ประทานแก่ทุกคน ทุกเวลา ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยพระเมตตาคุณของพระองค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ข้าแต่พระเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสนี้ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมาพร้อมกัน ณ สถานที่แห่งนี้ เพื่อโมทนาขอบพระคุณพระองค์ เพื่อสรรเสริญพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่พระองค์ทรงอำนวยพรให้การก่อสร้างอาคารหลังนี้จนสำเร็จ และบัดนี้ขออัญเชิญพระองค์ทรงเทพระพรและสถิตท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการใช้อาคารหลังนี้ให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเพื่อพันธกิจของพระองค์ตลอดไป Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr jaceuq-awr, nawq-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq-eu ma. Aernaeq mawf mir-a. Yadui dui-eu nawq-euq guiqlanq ngamaf yawqghaq navluf-anr yawqjawr navluf bifnaeq laf-euq mae. Nawr ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae ngamaf yawdaef zadaef-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf heugar uiqlar taq-euq ghaq, nawq nae bifnaeq-eu guiqlanq baqdanae nymr uqduq tanqnymr hmq tsovghaq-awr, tsovghaq nya-awr, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr guiqlanq huiqkhof-eu uqtaf, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr gharduq ma. Nymr nawq-euq guiqlanq par caevdav naeqlaf-awr, uqduq tanqnymr heu tsovghaq gar baqdanae nawr yawshaef khanqsaer za-eu uqtaf, nawq-euq gar lafkhoer gardanr zmqtsoeq nyani, ngamaf-euq ghanrcae jawrle naeqlaf laer, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Aqnymr aryamq lafkhoer nar khawf ni-aq, gar maerteuv aqkaq-euq Kalizaq heu dovdar nae, gar uqduq tanqnymr tsov-euq heu pyur yalar-euq armyavni laer, gar tsovjer-euq armyavni laer, aryamq bifnaeq-awr nae, aqduimaf yawqghaq navluf narhaq ni tiqpov laer bidzaq gaq ma lawq-iq. ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการกล่าวรายงานการก่อสร้างนะครับ โดยนายสุทธิชัย แหล่เชิดนะครับ เรียนศาสตราจารย์กิตติคุณ ทูตสันติ ประธานคณะธรรมกิจคริสตจักรภาคที่ 22 เรียนศาสตราจารย์สยาม ม่วงศักดิ์ อดีตเลขาธิการภาคคริสตจักรในประเทศไทย ผู้รับใช้พระเจ้า และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ข้าพเจ้านายสุทธิชัย แลเฉิด ขอรายงานงบประมาณรายรับรายจ่ายรายการสร้างพระวิหารโดยสรุปดังนี้ครับ รายรับ เงินสะสมเพื่อการก่อสร้างสมาชิกจำนวน 124,989 บาทครับ สมาชิกร่วมกันถวายเมื่อเริ่มก่อสร้างแล้วจำนวนเงิน 65,100 บาท ถวายจากพี่น้องเกาหลีจำนวน 457,000 บาท รวมรายรับรายจ่าย รายรับจากส่วนบุคคลและคริสตจักร หน่วยงาน และสถาบันคริสตจักรในประเทศไทยจำนวน 97,620 บาท รายรับทั้งหมด 744,700 บาทถ้วน รายจ่ายค่าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหมดจำนวน 727,072 บาท ค่าแรงช่าง 30,000 บาท สมาชิกช่วยกันถวายแรงงานก่อสร้างจำนวน 900 คนหรือ 900 แรงงานครับ คิดเป็นเงินก็ 360,000 บาท อันนี้ก็คือชาวบ้านช่วยกันถวายนะครับ รายจ่ายทั้งสิ้น 1,117,072 บาทถ้วน แล้วเกินรายรับรายจ่ายที่เกินนะครับ 122,363 บาทครับ ข้าพเจ้าขอรายงานรายจ่ายก่อสร้างงานเพียงเท่านี้ครับ ครับ ข้าพเจ้ากิตติคุณ ทูตสันติ ในนามมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย ขอรับมอบอาคารพระวิหารหลังใหม่ของหมวดคริสเตียนพระคอแม่เต๋อ ไว้ในการดูแลของมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย ในขณะเดียวกัน ข้าพเจ้าก็ขอมอบหมวดคริสเตียนพระพรแม่เต๋อ และอาคารสถานที่แห่งนี้ คืนให้กับหมวดคริสเตียนพระพรแม่เต๋อ เพื่อใช้ตามวัตถุประสงค์ต่อไป เดี๋ยวอ่านพระวจนะของพระเจ้าก่อนที่จะกลับลูกวิ่งนะครับ พระวจนะของพระเจ้าตอนหนึ่งนะครับ จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการโมทนา และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv lafkhoer, aqyawf-euq ghovkhaeq-anr urler-awq. Aqyawf-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawf-euq nymr-anr urler-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr jaceuq-awq. ตอนที่สองนะครับ สดุดีบทที่ 118 ข้อที่ 19 เขียนไว้ว่า ขอเปิดประตูความชอบธรรมให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเข้าประตูนั้นไป และถวายโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า Ngaq-anr uqduq tanqnymr nymrma larghov panaeq laf. Ngar urler-awr Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการตัดริบบิ้นนะครับ เพื่อจะเปิดประตูอาคารพระวิหารนะครับ ท่านแรก ศาสนาจารย์กิตติคุณ ทูตสันตินะครับ Saqlaq arjov, nyiq aqtiq aqnar ศาสนาจารย์สยามนะครับ Nar smr aqtiq aqnar ผู้แทนจากพี่น้องเกาหลีนะครับ Nar oeq aqtiq aqnar arlov สุทธิชัย Nar ngaq aqtiq aqnar Saqlaq Yorhaq arlov-eq aqduimaf 22 arma lafkhoer jawr-eu Miqyaer gar lor-eu aqyuif OK, lafkawr taev kar-eu arlawr yawqghaq navluf arlawr-eq. 열쇠를 가지고 문을 열 거예요, 노인장로가.